Siamo quasi a Roma Vedi? La capitale La capitale dell'aria C'è la capitale Bello, eh? Sì Ce ne siamo quasi Dai, dai In casello, in casello Ci siamo Tu sei pronta? Mamma mia A pagare la vostra 10 ore o 12 ore A passare Una delle autostrade più gheri d'Italia Però alla fine ti ci porto Doci di te Ci devi portare Manteniti sulla sinistra Quindi io me ne vedo in me Tutti Eccolo là Ci siamo ragazzi Ecco la capitale Menti a po' A Roma è come sempre Trafico Il mezzettino ci sta Sono la capitale Eh, la capitale Devo girare di qua, no? Adesso ci siamo Amore Amore di questo viaggio Della Speranza No, dai Non è stato Un viaggio Della Speranza Penso che devi Di le cavolate Siamo Benissimo Sì Non stare anche Facendo il tempaccio Che stavo spito Infatti Infatti Ce l'ha risparmiato Questo brutto episodio Va bene Ci vediamo dopo Il museo d'arte moderna Più grande d'Italia Che spettacolo Qui ci hanno fatto Anche l'esposizione Di persone Nel 1910 E sono gli edifici Adibiti A questo scopo Bellissimo davvero Che giardino Meraviglioso Una corte interna Con due fontane laterali Queste piante Interempica antica Nella vita americana Bellissima Probabilmente installate Nel periodo Sono molto Antiche Inzianotte Hanno una bella età Qui Ed è Ercole Con la freccia E questo è il museo In tutta la sua bellezza Nella parte Del cortile esterno Spettacolare Ci sono i pappagallini Qui a Roma C'è un po' di tonti A livello Di fama e di rosa Che cosa è la natura Villa Borghese Ragazzi Un spettacolo infinito Un lato De Villa Borghese Stiamo cercando un posto Dove mangiare Che ci stiamo carrepando Di fama Che da oggi Che per lavoro Giriamo E questo è il tempietto Dentro Dentro Villa Borghese Nel centro Del laghetto Dove puoi affittare Le barchette E farti un giro Il tempietto Ecco il tempietto Dal centro Il laghetto La gente Che è il figlio E i paperenoni Bellissimo E qui all'altro lato Di Villa Borghese Però è praticamente Un'aria chiusa Dove puoi mettere Da un ristorante O qualcosa E qui E ben vedete Non ho idea di chi sia Delicata Credo Qualche È un falso Tempio greco Villa Borghese Sì Ti ha sflesciato Sì Vedi Il piccolo Barretto del lago Bella strada Spettacolo Al tramondo Amore Sei pronta Alla visita Del secolo? Sì Non che cotrono E stanno a Roma Ci hanno tutti fretta Ci hanno tutti fretta Ci hanno Guarda che bello E noi andiamo a vedere Il museo di arte moderna Di Roma Capitale Grazie a me Grazie a Fabio Lafri Sì Filippi Abbiamo fatto cose per lavoro E poi ora ci dedichiamo E' vero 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 Siamo Fortunati Basta non provo io Sei brava Ah E' vero E' vero E' vero E' vero E' vero Io ne ho fatto Mezzo al cerchio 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 Io vado a letto E' vero E' vero E' vero E' vero Eh amore Che bello Pazzesco Guardate quanti quadri Questa Quanta bellezza Questa bellezza E soprattutto quanti bei quadri Questo è bellissimo sto quadro Guarda che spettacolo Poi ci sono tutte opere di scultura Di vari tipi di materiali Ecco è tutto divinto Che spettacolo E tutto ciò a gratis Miintérieur Per tutto ciò a gratis Si Ciao Grazie.